Бер айыу бүләк итерме? Тереме? Айы, тере, бер яндан. Илнур ағай, һеҙҙе тыуған көнөгөҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Һеҙгә бәхет, эштәрегеҙҙә уңыштар теләйем. Һәр ваҡытта шундай менә алсаҡ, ихлас, һәр ваҡытта таяныс булырлыҡ инде менә үҙебеҙгә, уҡыусыларға кеше булып ҡалығыҙ һәм ҙур рәхмәт һеҙгә бары өсөн дә. Тыуған көнөгөҙ менән һеҙҙе. Мин һеҙгә бүләк итер инем һаулыҡ, ныҡлы, бәхет, шатлыҡ, ғаиләгеҙҙә, ғаиләгеҙ татыу булһын өсөн. Сөнки күпме аҡсағыҙ, күпме аҡсам булһам да аҡса һеҙгә бүләк итеп тормаҫ, сөнки беҙҙең тормошта иң мөһиме һаулыҡ. Һәм һеҙгә шуның өсөн һаулыҡ теләйем. Һәм алдағы тормошоғоҙҙа гел уңыштар һәм гел яҡшы кешеләр осрашты. А если бына миллион һум аҡсаң булһа, һин уға нимә һатып алып бирер инең? Миллион аҡсам булһа, Өйҙә һатып алып бирер. Алып бирер инем өйҙө ошоно. Ҡоросҡа репетиция өсөн. Әгәр ҙә һинең миллион һум аҡсаң булһа, бит, һин бер ағайға нимә бүләк итер инең? Бер Бер һәйбәт, ағайға? бер һәйбәт кенә ағайға. Любой, да? Или Юҡ, ул определенный? Определенный. Бер һәйбәт кенә ағай, теге ҡарабан чапып ҡайтыр ағай. Һинең миллион һум аҡсаң бар. Миллион? Миллион. Һин нимә һатып алып бирер инең уға? Машина, наверное. Ниндәй машина? Ауди, вроде миллион. Мына ошондағы машиналарҙың ҡайһыларын уға бүләк итер инең? Был машиналарҙан мы? Ай. Халал. Белмәйем, мин машиналарҙа не разбираюсь. Ауди О, тинең. Газель. Инкассация машина анауында ултыра ине. Миллион һум аҡса буламы? Хатта күберәк. Үҙенең собственный театр. Үҙенең театры инде, получается. Театр бүләк итер инең. Әйе. Аһа. Балаларҙы өйрәтер өсөн, уҡытыр өсөн. Уға иң тәүҙә әлбиттә һаулыҡ теләр инем. Ҙур-ҙур уңыштар үҙенең эштәрендә. Бәхет, ғаилә именлеге, һаулыҡ. Сәләм, Әлиә. Һин Илнур ағайҙың тыуған көнөнә нимә бүләк итер инең? Так. Ой, мынау өйҙө, не, последний этажға тиктем, где-то анауында этажға тиктем, өҫтөндә плесень тип төгөндө генә бер бабай һөйләп тора ине. И мынау бөтә машиналарҙы. Иң беренсе хотела ошо машинаны бүләк итергә. Ну ладно. Номер оҡшаманы. Илнур ағайға, шул, как обычно, тең бәхет, шатлыҡ, ғаилә именлеге, Зөлхизә матур итеп үҫһен һәм ни, ни китем тием әле ул? Теге ни? Шул, Әйе, әйе, терпеливый булһын беҙгә ҡарата. Һәм беҙҙе гел генә шулай итеп өйрәтеп торһон, тырыш булһын, гел алға барһын. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ. Ағай. Тыуған көнөгөҙ менән. Мин һеҙгә ошо машинаны бүләк итер инем. Бик шәп машина. Тыуған көнөгөҙ менән. Илнур ағай, сәләм. Сәләм. Илнур ағай, беҙ һеҙҙе ысын күңелдән тыуған көнөгөҙ менән ҡотлайбыҙ. Һеҙгә бәхет, шатлыҡ, ҡырыстай һаулыҡ теләйбеҙ. Һәм дә инде әлбиттә бына ошондай матур көндә, ошондай шәп, ҡеүәтле беҙҙең ағайыбыҙ тыуған Илнур ағай, һиңә алдағы тормошонда ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, ғаилә бәхете, артабан ошолай ҡорос кеүек ныҡ булып, ҡеүәтле булып, беҙҙе алға этәреп, һәм дә яңы ижади үрҙәргә ирешергә, бергә уңыштар ҡаҙанып, барлыҡ еңеүҙәрҙе бергә еңергә яҙһын тип әйтергә ҡала. Илнур ағай, һеҙгә ниндәй генә теләктәр теләһәк тә, беҙ, аҙ булыр һымаҡ. Һеҙ беҙҙең, иң яратҡан етәксебеҙ, уҡытыусыбыҙ, һеҙ яҡшы кеше. Һеҙгә донъялағы иң изге теләктәр. Киләсәктә лә шундай, тырыш, талантлы, аҡыллы булып ҡалыуығыҙҙы теләйем. Гел, бергә булырға яҙһын Алла бирһә киләсәктә лә, бер-беребеҙгә терәк таяныс булып, ярҙам итеп йәшәргә яҙһын. Алла бирһә, тағы ла ҡоростоң үрҙәре алда әле, беҙ тағы ла менәсәкбеҙ. Илнур ағай, мин һеҙгә һеҙ теләгән бөтә әйберегеҙҙе бүләк итер инем. Вилла, Ламборджини, ҡатынығыҙға яңы BMW, яңы тун, балағыҙға тағы ниндәй гөллө коляска бүләк итер инем. Ә ысынды әйткәндә, һеҙ беҙҙең өсөн мәшһүр актер булдығыҙ һәр ваҡыт һәм беҙҙең яратҡан етәксегеҙ булдығыҙ. Һеҙгә хатта Оскарҙы ла йәл түгел. Алла бирһә, ул Оскар хәтле булырға яҡын тип теләйбеҙ инде. Беҙ һеҙҙе ысын күңелдән яратабыҙ. Тыуған көнөгөҙ менән, Илнур ағай. Илнур ағай, беҙ һеҙҙе ысын күңелдән тыуған көнөгөҙ менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Эйе, беҙ һеҙгә ошо әйткән бөтә нәмәләрҙе бүләк итер инек тә, тик беҙ студенттар шул. Әммә беҙ һеҙҙе яратабыҙ! Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Ҡоростай һаулыҡ, мөхәббәт. Бәхет, шатлыҡтар, ғаилә